Un garçon de 14 ans a trouvé un bébé dans un bois, laissé pour mort, et l'a sauvé. Salut à tous et bienvenue sur AZ237. Lorsque Dave Hickman, aujourd'hui âgé de 73 ans, était un garçon de 14 ans de Richmond, Indiana, il chassait avec son grand-père, Clay Smith, dans les bois à l'ouest de Boston, dans l'Indiana, quand ils ont entendu la voix d'un nourrisson gémissant. Il a déclaré avoir entendu du bruit dans les bois alors qu'il chassait dans le sud de l'Indiana à l'âge de 14 ans. Ce qu'il a découvert là-bas a changé sa vie de façon permanente. Regardons son histoire. Mais avant de commencer, voici la question du jour. Je suis immobile pendant la vie et je me promène durant ma mort. Qui suis-je? Donnez-nous votre réponse dans les commentaires. La réponse exacte vous sera donnée à la fin de la vidéo. N'hésitez pas à liker la vidéo pour nous encourager et si vous êtes nouveau sur la chaîne, abonnez-vous et activez la cloche de notification pour ne manquer aucune de nos prochaines vidéos. Le 22 septembre 1955, il était un peu plus de 18 heures dans un champ près de l'Indiana lorsque Dave Hickman et son grand-père venaient de terminer la chasse et dépeçaient des écureuils. Un bruit, comme un cri ou un roucoulement, vint briser leur bonheur d'après-chasse. Ils l'ont entendu une fois de plus. Hickman a fait le choix innocent et curieux de découvrir ce que c'était, une décision qui sauva une vie humaine. Il se déplaça d'environ 25 mètres le long de la clôture jusqu'à la source de la perturbation. Puis il commença à escalader la clôture. Il se souvient. Le 22 septembre 1955, j'étais en train de chasser avec mon grand-père, et je continuais à entendre un son très étrange. Ce n'était pas le son d'un bébé qui pleurait, c'était plutôt un doux roucoulement. J'ai dit, je dois trouver ce que c'est. Alors j'ai commencé à marcher le long de la clôture. J'ai regardé en bas, et il y avait un bébé. Elle était trempée. Ses lèvres étaient bleues. Elle était juste enveloppée dans une serviette. Mon grand-père a dit « Il faut faire quelque chose très vite, il faut trouver de l'aide pour le bébé ». C'était un petit nourrisson, seul, frissonnant, humide de la pluie de la nuit, enveloppé dans une serviette, le cordon ombilical coagulé et maintenant collé au tissu de la serviette. Elle était là depuis environ 1 jour selon la police. Les médecins ont estimé qu'elle n'avait que 5 ou 6 jours. Elle avait été laissée là pour mourir sans aucun doute. Chaque jour, je revois cette vision d'elle étendue dans les broussailles, et elle me regardait, elle ne pleurait pas. C'était plutôt comme si elle roucoulait. On voyait qu'elle était là depuis un moment, a déclaré Hickman. C'était un choc. On n'aurait jamais pensé trouver un bébé allongé là. Je me souviens avoir pensé, quel genre de personne ferait une chose pareille? Après avoir trouvé le bébé dans les bois, les 2 hommes l'ont secouru. Ils ont immédiatement appelé le bureau du shérif du comté de Wayne et le nourrisson a été transféré au Wade Memorial Hospital où il a été traité et soigné. Rose Ann Wayne a reçu ce nom parce que le personnel du service social du comté de Wayne où elle a été internée l'aimait bien. Les autorités n'ont jamais pu déterminer qui avait laissé le nourrisson là où il a été trouvé. Leur seule indication était une marque sur la serviette dans laquelle elle était enveloppée, ce qui ne suffisait pas pour retrouver ceux qui l'avaient abandonnée. Le service de protection de l'enfance a reçu une 12aine d'appels de familles intéressées par l'adoption de l'enfant. Le bébé s'en est sorti et a commencé à grandir. Hickman, un chrétien fervent, a été troublé par cette expérience toute sa vie, surtout le jour où, des mois plus tard, à la Dennis Middle School, il a été convoqué au bureau et a découvert 2 infirmières et bébé Rose Ann. Elle était en cours d'adoption et elles l'ont amenée pour que je puisse la tenir, pour lui dire au revoir, a déclaré Hickman. Elle était si belle, profondément endormie, enveloppée dans une couverture. Mes émotions ont juste pris le dessus. Avance rapide de 58 ans jusqu'au 9 décembre 2013, après l'incident, Hickman a écrit à John Cathay de Richmond demandant l'aide de Cathay pour retrouver bébé Rose Ann. Hickman affirmait que sa femme Gail et lui cherchaient l'enfant qu'il avait découvert dans les bois depuis 40 ans. Il se demandait continuellement ce qui était arrivé à Rose Ann et que ce serait merveilleux de lui parler et de découvrir ce qu'a été sa vie, a déclaré Cathay. Hickman avait écrit aux responsables du comté de Wayne, aux responsables de l'hôpital Reid et au journal Palladium Item pour demander des informations au fil des ans. Il a même écrit à Edward Corky Cardle, le précédent shérif. Il n'a rien obtenu. Finalement, il a écrit à Cathay, le shérif retraité du comté de Wayne, qui avait fait 2 mandats et ancien commissaire et conseiller. Cathay était plus que compétent. Il a composé le numéro de Hickman, qui se trouvait à Von Orr, Tennessee, une communauté de 1462 habitants au sud et à l'ouest de Knoxville. Il m'a dit « Je vais faire tout ce que je peux pour que vous soyez ensemble avant Noël », a déclaré Hickman. Je pensais que ce serait un miracle.
Katey a découvert que les dossiers judiciaires sur les adoptions et les dossiers d'aide sociale concernant les mineurs étaient scellés et inaccessibles au public. Il a donc dû s'en remettre au travail de détective à l'ancienne pour découvrir des informations. Il s'est appuyé sur ses relations dans le comté et le gouvernement du comté, ainsi que sur ses connaissances locales et sa détermination. Il a été frustré bien plus souvent qu'il n'a été récompensé par des données utiles. Il y avait eu des morts. D'autres ne pouvaient pas se rappeler ce qui s'était passé ou leurs souvenirs étaient confus. Pourtant, il est allé d'un indice à l'autre de manière méthodique. Je parie que j'ai parlé à 75 personnes, banquiers, avocats, infirmières, médecins, vétérinaires. Je savais qu'il devait être vieux pour se souvenir de ça. Il devait avoir 80 ans ou plus, dit Katey. J'ai eu de la chance. Katey a contacté Hickman dans le Tennessee vers 9h du matin, le 22 décembre, avec la nouvelle de ce qu'il a découvert. Il a dit « Notez ce nom et notez ce numéro de téléphone. » Il a dit « Dave, c'est à Rose Ann. » J'avais essayé de la retrouver. J'avais passé tant d'années à m'inquiéter de ce qui lui était arrivé. C'était vraiment incroyable, a-t-il dit. Après avoir récupéré le contact de Katey, Hickman a appelé. Quand j'ai entendu sa voix, je n'ai pas pu parler. Les émotions m'ont envahi. J'ai donné le téléphone à ma femme et elle lui a parlé. Après un petit moment, j'ai pu lui parler. Il y a eu un lien instantané entre Hélène et moi. C'est presque comme si elle était mon bébé. Cela a certainement eu un effet sur moi. Katey avait localisé Mary-Helen Sue en moins de 30 jours. Pour lui, c'était comme une enquête policière. « C'est ma profession », a-t-il dit. On continue à creuser jusqu'à ce qu'on trouve quelque chose sur lequel on pourrait s'appuyer. Katey, par exemple, a cherché à parler avec Julian Banner, un ancien marshal de Boston qui avait participé au sauvetage du bébé et à l'enquête, mais Banner était décédé. Il s'est donc entretenu avec la femme de Banner, Meta Jane, qui s'est souvenu que la famille qui avait acquis le nom de famille de Rose Ann pourrait commencer par la lettre T. Meta Jane informa également Katey qu'au début des années 90, une femme avait été dans les parages pour demander les deux personnes qui avaient découvert le nourrisson. Selon une autre version, la famille adoptive du bébé était bien connue dans le comté du Wayne. Le nom du docteur Everett Test, un vétérinaire à la retraite qui résidait dans la région dans les années 1950 avant d'émigrer dans le Maryland, a été donné à Katey par Jim Sweet, un entrepreneur de Cambridge City. Sweet lui a conseillé de contacter le docteur Mark Woodward, un vétérinaire qui connaissait Test. Marin et Marga Test, le fils et la femme de Test, ont été donnés à Katey par Woodward. Katey a utilisé ces informations pour établir un lien familial qui l'a conduit à la maison de Kevin Chandler, dans le quartier sud de Richmond. Chandler travaillait chez Contract Industrial Tooling à Richmond. Le fils de Katey et les Chandler habitaient juste en bas de la rue des Katey. Chandler a dit que Marin et Marga Test avaient adopté la petite fille connue sous le nom de Rose Ann Wayne et qu'elle s'appelait maintenant Mary-Helen Sue et qu'elle vivait à Riverside, en Californie, dit Katey. J'ai été assez surprise. Il a demandé à Chandler de contacter Sue pour savoir si elle était d'accord pour qu'il l'appelle. Il l'a alors appelée pour préciser qu'elle était bébé Rose Ann Wayne et lui a demandé s'il pouvait donner son numéro de téléphone à Dave Hickman. Elle m'a dit qu'elle le cherchait depuis des années et qu'elle voulait absolument lui parler, déclara Katey. C'était excitant d'avoir des nouvelles de John Katey, déclara récemment Helen Sue depuis son domicile à Riverside. C'était comme retrouver un morceau de mon histoire personnelle que je n'aurais jamais pensé retrouver. John Katey est le véritable héros ici, déclara Hickman. Je ne pourrais le remercier assez. La famille de Sue avait déménagé à Silver Springs, dans le Maryland, lorsqu'elle était bébé, puis en Californie en 1964. Elle y a travaillé pendant 30 ans pour le ministère américain de la Défense en tant qu'assistante de direction, mais elle retournait chaque année dans la région de Richmond pour voir sa tante Ruth Chandler. Sue s'est mariée, a divorcé et est mariée à son second mari, Bob Sue, depuis 19 ans. Ils ont 4 petits-enfants, dont l'un est malheureusement décédé en janvier. C'est une dame très charmante, une chrétienne convaincue, déclara Hickman. Hickman a été diplômé de la Richmond High School en 1960, a servi dans l'armée pendant 3 ans, puis est parti en Floride avec sa famille, où il a passé le reste de sa vie à travailler dans la construction. Avant de s'installer dans le Tennessee il y a 8 ans, il a pris sa retraite en Floride. Il se rend régulièrement à Richmond pour voir 5 amis proches. Sue et Hickman sont devenus de grands amis et communiquent presque tous les jours. Les Hickman ont gardé contact et envoyé des cartes et des fleurs après le décès du petit-fils de Sue. En mai, ils ont l'intention de se rencontrer à Richmond. « C'est mon héros », a dit Sue à propos de Hickman.
Je suis presque sûre que celui qui m'a placée dans le champ près de Boston m'a placée là pour mourir. S'il ne m'avait pas trouvée, je serais morte. Mais Hickman ne voulait pas être qualifié de héros. Je suis juste très chanceux d'avoir été là, a-t-il dit. Je l'ai trouvé parce que Dieu m'a permis de lui sauver la vie. Je suis si heureux qu'elle m'ait honoré de l'avoir trouvé. Il a dit que le Seigneur était mon héros et j'ai répondu « Je comprends, mais c'est toi qui es mon héros sur terre », a déclaré Sue. Les deux ont déclaré que les retrouvailles seront très émouvantes. Mais ce seront des larmes de joie, a déclaré Sue. Il verra que j'ai vécu une bonne vie. Ce sont de bonnes personnes et maintenant nous considérons que Dave et Gail font partie de notre famille. Je suis tellement impatient de la voir, a déclaré Hickman. C'est une fin merveilleuse pour l'histoire, mais ce ne sera pas une fin, c'est juste un début. Sue s'efforce toujours d'ouvrir son dossier d'adoption et d'en apprendre le plus possible sur ses parents biologiques. Je suis très curieuse, je veux savoir pourquoi les choses se sont passées ainsi, a-t-elle dit. Elle demanda à Hickman de l'emmener à l'endroit où il l'avait découverte. Je me demande toujours pourquoi ils ont choisi cet endroit. Je suppose que je peux considérer cet endroit comme celui où j'ai commencé ma vie, juste là. C'est là que j'ai récupéré ma vie. Quelle est votre opinion au sujet de cette histoire? Dites-le nous dans les commentaires. Et maintenant, la réponse à la question du jour. Une feuille d'arbre. Bravo à tous ceux qui ont trouvé la bonne réponse. Nous voici arrivés au terme de cette vidéo. Merci de l'avoir regardée jusqu'à la fin. Surtout, n'oubliez pas de la liker et de la partager autour de vous. À très bientôt sur AZ237.